Но что его считать ведет, а всякий то, всякий сакин отбитутас, нечно удою вайку. О вайкей вакашка отраду. Макдональдо программели, а ужмиго, ира, сукты, о, ищунгел, лаймес рата. Но ва усикуря программели, тай пасюлимой, но и ману мажой подес. Краунаси, ва, ир пирмин. Ва, кокс лаймес ратас, и кекана диана по вена сукима, ир виси лайминги. Ир ка мя шенен лаймелем? Мажа порция бульвичу. Ва, ир. О, ир аш тейпас, кек мя пуйкай прилоща, даук пилна. Ке мания прижейде виска, яу нету контраю лауки. Ва, и бикмака виска. И вожосим отсимте. Va, dar sūnus parodys, tuoj va, užkurs savo programėlę. Va, mano mažylis kiek va. Važiuosi, vaikai? Mhm, jo. Važiuojam. Na, va, štai atvykome į McDonald'ą. Su vaikais ir einame į jį. Va, va, štai koks įėjimas. Galime sakyti programėlę. Va, atsidarom duris. Žiūrėjom. O štai va, panaudojom tos kuponus, o štai kokie du maišeliai. Ir važiuojame namo su vaikais, va, dar mažoji dar gėrimą. Ir važiuojam, žiūrėsim, ką mes čia gavom. Nu va, parsivežėme, nu ir vaikai, prašau. Nu, pirmą pradėsim šitą maistą. Štai turime mažą pyragėlį. Štai turim Big Mac'ą. Čia cheeseburgeris. Сырыми. Сырыми. Вот сюда. Сырым. Биг Мак съел. Сырыми. Сырыми. Мисси Дюниор. Маша тут блинница. Ну и... Ну и ваш. И коктейлис. Тут и штей вот кокья. Pirkiniai va iš to laimės rato McDonald'o. Nu va. Štai. Va. Vienas bikmakas. Antras.